Урматтуу Ош Жалал Абад облусунун тургундары, мына ушундай пластик терезе эшиктерди сапаттуу арзан жасатам десеңиздер, экрандагы номерлерге байланышыңыздар туугандар. Ош Жалал Абад, Ноокат, Өзгөн бүт региондорго жеткирип берүү акысыз, установкасы дагы акысыз туугандар. Андыктан кызыккандар экрандагы агалсын номерине байланышып, өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдү ушундай пластиктер менен кооз кылып, жылуу кылып, ушундай сапаты дагы өтө сонун болгон айнектерге байланышыңыздар туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары. Бүгүн 12 март 2023 жыл туугандар. Биз Өзгөн жылык базарына келдик. Буюрса жылык базардан рабочий аттарды, өспүрүмдөрдү тартып көрсөтөбүз. Видеонун агына чейин биз менен чогуу болуп назар салттыңыздар. Азыр биз бир катар өспүрүмдөрдөн көрөлү туугандар. Кандай болуп атат? Мына Канюка өспүрүмүнү алып тургансыз, көрөчү. Кандай болуп атат? Бийик. Siz ne? Geç gün kırkağınızı cevap koyturlar da bura. Kança da ötken üstünde. Kanyoka sizi köyecek orada taspa. Kança oldu? 335 mi? Yaş kança gel? Bıştı mı? Bıştı deydi. Kanyoka alttır. 335 dedi. Büyük John eken. Satып alın da, Kanyoka alttır. Menen de uzun akşaydı. Büyük ekan. İşte ne? Assalamu alaikum. Kanyoka aldı. Çoğunda. Çoğunda Kanyoka alttır. Kantası kan, kança demez? 150 mi sam? Yaşıtça? Bıştı oldu. Bıştı değil. Parodas çeka? Özün. Karabayır değil. Kırgızcılıksı dedi sana da arkasından toplar. Basın kaç edediniz? 150 dediniz ha? 150. Hayırdık ya? Calo attık ha. Nomer ayıp bas bu? 776 37 36 84 nomerine baylaşmışlar. Yaxşı. Kudan gelsin. Akırın görür öyle. Öspürüm kaç ekan? 250. Yaş 150 mi? 250. Yaşlıca. Bıştı. Bıştı. 250 mi son değil? Yaxşı şükürler. Kaç verdiniz hava? 110 bin verdiniz. Yaş. Vermedim. Yaş hangi? Yaşı bıştı. Bıştı oldu. Geç kullanılmıştı deyip. Bıştı deyip. Az 110 berdat berbeytat. Soda olmadan. Buradan. Öspürüm kaç oldu? Tapayla öyle. Öspürüm kaç oldu da? 85'ke belli beytat. Yaşıtça? Bıştı çıkma. Bıştı çıkma. 85'ke belli beytat. Özün kırgızcılıklar. Özün de kırgızcılıklar. Kırgızcılık desen Karabayır'da deydi. Karabayır desen kırgızcılıksı deydi. Oşul boyunca da kommentariyaga жазып koyunuzlar. Negizi aytat. Öspürüm kaç oldu da? Öspürüm 110 bin öyle. 110 bin. Yaşıç. Kim var? Yaşı kunan bulacağız. Жазған, kunan boldu dayım da aytkanda. Parodasçı. Parodas öz üstüler. Öz üstüler, kırgızcılık. Boyu kança çıktı ka? Büyük ene? Boyu 50'nin üstü 55'e jakın. 155'ke jakın deydi. Yaxşı. Nomer aytıp basıp? Nomer 74 menen. 14 15 16. WhatsApp var. WhatsApp var. Adres qayerda? Adres Jalavat. Jalavat'ta. Yaxşı. Jalavat'ta baylanış öğretsen. Öspürüm kaç oldu? Öspürüm 90 bin oldu. 90 bin som. Yaşıtça? Жазға kunan mı? Жазғағынан. Жазғағынан deydi. Öspürümlerden bir ölç. Ne kan? Kaç oldu da kalsın? Ciğerim. 80 bin lira. 80 bin som. Yaşıtça? Yaşı bir yaşar 2 ay ötüp Bir yaşar 3 ay yurtta. Hem kaltada yokken da. Kaçta soradı pazar? Pazar
Жақсы қызып сұрайлық. Жақшы қызып сұрайлық дейді. Ақырет. Қаншадан болады екен өспірімдер? 75'ten de. 75'ten. Ekon teң, la? Buna yakın. Ha, mına ekon. Mına ekonu 75'ten alır ekan. Жаштарыча? Yazga bunu. Жазга кунан болот. Кунан болуп калыптыр. Так. Өспүрүм канча экен ака? Канча өспүрүм? 100 миң сом. Жашыча? Эми кунан болот. Эми кунан болот экен. 100 миң кеми бар дейт. Бул өспүрүм канча экен? 70 миң сом. Жашыча? Жазга кунан дейт. Öt götürüyorum. Arkasından gösterip koyun. Жазга кунан дейт. Кайсына чоң баа болтабы? Канча euro атат? 100 берип атат мага. Неде болот ата сизде? 100 берип атат экен. Жеңил бейтат. Жактан эми рабочийлерден сурайлы. Рабочаттар кандай болот экен? Рабочаттар өтүп кетели. Бияка өспүрүмдөр көбүнчө. Атты канчада да саба? 90 миң сом. Жашыча? Жақсы күшті olur. Күчтүү болуп атат. Ишке салынбек. Ишке салынбек. Мине үйлө жүрөбүз. 90 миң сом кем бар дейт. Жакшы. Рабочаттарга кезек келип калды. Рабочаттарды сурайлы. Кандай болуп атат? Ат канча ака сузактын аты? 100 миң га. 100 миң. Иши? Барды бар. Арага кош тандабайт. Қой арасы жоқ болса керек. Қой. Аттасатынан курч. Курч. Өзің мі? 100 миң. Сурагандыча? 81-ге. 81-ге. Байтыбы? 81-ге сұрады өткен. Ассалаумағалейкум. Емесі жақшы екен. Жақшы. Содаңызды. Жақшы. 100 миң кем бар дейді. Айтқылатан болмайды мұнға. Содаңыз өрсін. Ақыры сұрайлы. Ассалаумағалейкум. Кешанды Ассалаумағалейкум. Қанша отыр? 95 кем vardı. Мынау. Мына. 95 кем бар дейді. Жашыча? Жаңасы. Иши? Любой бар. Иши любой бар дейді. Қанша кем бұл? 120. 4 асы. Нелер бар? Иши бар. Araba kültivatör polni gete öğretti. Hayırdike? Japalak. Ha, japalak. Boş japalak dedi. Japalak'ta atıken. Kaça sırada? Kaça sırada? 100 sırada. 100 sırada. Жақында қалды o? Жақында қалdı. Номер айтып қой. Рабочий izlегендерге. 95 Номері 995 868 868 678 678 номеріне байланышасыздар. Рабочий izlегендер. Любой кете öğretеді. Araba kültivatör koş любойна. Жақшы. Соданы берсін. Бұл жақтан дағы қақырын көрелі. Байтуы. Қанша олт атады? Ассалаумағалейкум. Қанша? 100. Жақшыча? Кішек алсырап көре қой. Бұл баланың аты бет тартып қойыр. Адыл молда. Ақшасы қанша деді? 100 а? Жақшы? Екі асы. Иші? Баланың аты Аку, Палуан. Ассалаумағалейкум. Аттақ жақсы алдыңыз ба? Қанша өртасың? Қанша өртасың, ә? 80 мін беріңіз. Қош өттағы? Көрі қош қолауы? Жақшыча? 80-ге бер дейді. 87-ге бербейтін дейді. Полный var. İşi, полный var дейді. Налат бауылды атық шойды. Қанша өріңіз аға? 87 өріп қойды мұны атқа. 87 деді өткен. Қанша бұл? Бұрыл. 90. Жашыча? Жаңасы. Neler var? İşi var. Araba koş gitarı. Evet, mal sal. Ha, universal. Universal. Hayırdır ki?
Kuşaptık. Boluşucu. Qancha bunday? İnternet geldi. Boluşunda. İnternet. Жақсы ekan bu. Nomer aytib qo'y. Жақсы ekan bu. Nomer aytmaylar qo'y. Aytmaylar qo'ylar. Sotib ketadi. Arzon deydi. 87'ye ber. Keldi tashlar. Şu bana kartı 1000 so'm pul talashib başarasın. Yo'q. 1000 so'm pul talashib o'tamiz. Ber. Ya aka o'sha 89 deb turib oldim Ne aka. 87 Yo'q, diye. 88 ber deb o'tasın. O işte misa tanışma. 1000 so'm pulni bizga qo'yib ber. Ha, ya bu haqlar. Kel qoldi. Kel, bo'la ber. Ber, jitta O da ne 87 oldu? diye. 1000 so'm ekto. Ver ver. Ara qilib o'rda bo'lsa ana. 89 deb turib oldim aka. Menda o'sha o'rtadan araqlaylar aka. Mana 87 berdi. 88 ga oldi o'tayotganda. Chiqib ketayli berdi o'tadi. Men Yaxshi sodam tinglayman. 15 ming ko'tni o'zi sotib oldi. 15 ming. Qancha berdingiz? 87 berdim. 88 ber dedi. Ozatda 88. 89 deb turib oldim aka. O'sha o'rtadan qo'yam, araqlaylar. Marat. 88 ming vaqtcha bersanglar, rozi bo'lsangiz o'sha olinglar aka. Ochchilar aka. Erkaksinmi? Rostmi? O'sha 1000 so'm ne ko'rsa araqlamiz. Erkaksinmi? Aka. Ana yema. Bo'ldi, besh kerak emas. 1000 so'mda yashaysiz. 1000 so'mda. Yo'q, araqlamiz. Berasizmi? 89 deb turib olasizlar aka. Yo'q, Menda o'sha araqlamiz aka. Berasizmi? 5 so'm qo'shdi. 5 so'mdan aka. 5 so'm qo'ydim. 87500 berdi. Militariga ketib qolsangiz jahillar bo'lmaz. Men araqlik nimani jetelab ketmayman buni. Pishib qoldi. 1000 so'mda, o'sha 1000 so'mda. Ikkosi araqlamiz. Ana. Qara mana. Ana kelib qoldi. Badani qizib qoldi. 5 so'mdan qancha Marat, bo'lsalar anda. O'zing kesgansinmi? Yo'q aka, menda 89 deb turib oldim aka. Bozorda. Bozorda qistat turar ekan. Qo'l uzilib ketaydi. Jitta jiratqa. Qo'l uzilib ketaydi odat. 87 verdim. 1000 so'm pul bering dedi. Asrot. Kel o'sha 1000 so'm ikkiga bo'lamiz. Kel, bo'l, ketdi. Ikkiga bo'lib bering o'shanda. Qancha jotdirchi? Rozi bo'lib beringlar aka. Ha, mana. Qo'l uzilib ketaydi odam. Qavur sirasi. Ha, ana ber deb qoldi endi bor, ber. 5 so'm pul so'radi. 5 so'm toluk yürü. Şurada. Toluk yürü. Sevgililer normalde aka o'sha. 5 so'm o'zini orasida anda aka. Men buni jetelab ketmayman-da buni jetelab ketmayman. Toluk verin. Gelende yapacağız. Fortuna düştüğümüzde toluk toluk. 5 so'm o'zini orasida. Toluk kılalı. Ber Marat men. Ha, ber Marat. 87 jarım pul beraman. Berem arasida. Ya Marat, aka. chechinishim kerak bo'lsa. Qo'l uzilib olgan, qo'l uzilib ketaydi odat. To'g'onlar. Bunovchi 90 deganlar 80 ming, 85, 86, 87 Toluk maydalanmay toluk yürü. Yaxshi oldi biroq. Xudo qizib odat. Bergilay Marat. Marat bergilay. tanib olsangizlar ber deb qo'y. Qag'irma, qag'irma. 5 so'm pul Vuruyorlar mı? yo'q, 5 so'm pul so'radi. Qo'yib ber deb qo'ysangiz bo'lmaydi. Urishadi. 5 so'm qildi. Eko'da qiyilib. Biring bergilay, biring olib. Ana. 5 so'm aka o'sha. Biring al demek. Ha. Bastıravadım. O'sha 88 yo'q. Rastımdı. Ha. 88'e ketdi. Anna buradan. 88'e ketdi. 88'e sattı ana Marat Polvon. Рабочий işinatdı. Tuğanlar, bunlar şunday. Bugün rабочий attар, öspürümdür. Şunda oturat, kanalga katlanlar ödükleri, katlanlar gitmizler. Tınçlıkta, amanlıkta bolunuzlar.